Ӗпхӳ хулинче Миронов ячӗллӗ чӑваш вырсарни шкулӗ ӗҫлеме пуҫланнӑранпа вунпилӗк ҫулталӑк ҫитрӗ. Шкулӑн шӑпи чӑннипех тӗлӗнмелле. Вӑл халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев, Гурий Комиссаров тата ытти нумай чаплӑ ентешсем вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр тата ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче килсе ҫӳренӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫак таса та сӑваплӑ ҫуртра вунтӑххӑрмӗш ӗмӗртенпе Павел Миронов ӑсчах ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫӗр ҫулталӑк иртсен ҫакӑнта каллех чӑваш сасси янрать. Артем Васильевич, эсӗр спортсмен, ҫав вӑхӑтрах чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ темле. Ну, ман тӑват ача, ӑсам чӑвашла та вӗренеҫҫӗ, спортпа та туслӑ кикбоксингпа заниматься тӑваҫҫӗ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш место Российӑра та и Пушкӑрт Республикинче тоже заниматься туса илеҫҫӗ. Артем Васильевич, спортсменсене тӑван чӗлхе кирлӗ-им вӑл? Ну, спортсмен тесен кӑна та мар ӗнтӗ вӑл. Чӑвашӑн ҫынна кирлӗ вӑл. Ҫын хӑйӗн ашшӗн-амӑшӗн чӗлхине пӗлмесен вӑл тӗпне те пӗлмест. Ҫавӑнпа пурнӑҫра и спортсмене кӑна та мар, ҫынна пурпӗр кирлӗ вӑл. Чӑваш хӑйӗн халӑхӗн тӑван чӗлхи. Тӑван чӗлхи. Эсир хӑвӑрӑн ачӑрсене вӗренни пӗр япала, эсир ыттисене те пулӑшма тӑрӑшатӑр. Ну, эпӗ кунта кашни кӑштах та пулӑшассан пӗр лайӑх пулать. А капла тӑрӑшатпӑр хуллен кӑна. Кунне ҫӳрекен ачасем эрнере пӗр кун ҫеҫ пухӑнаҫҫӗ пулин те нумай предметпа паллашма ӗлкӗреҫҫӗ. Вӗсене вырсарни шкулӗн хастар вӗрентӳҫисем Галина Кириллова, Вера Тарасова, Элеонора Васильева, Анна Алексеева, Анна Романова хавхалантарса юрӑ-ташӑ, тӗрӗ, ӳкерчӗк тата ытти предметсене вӗрентеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, шкулта тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке, халӑхӑмӑрӑн истори тӗп вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Пӑхӑр кунта эпир паян эрешсем вӗренетӗр ӳкерме. Акӑ, пӑхӑр. Хальхи вӑхӑтра нумай ҫӗрте чӑваш халӑх тумне тӗрлесе ҫӗлеме тытӑнчӗҫ. Ку ӗҫ мода кӗрсе кайрӗ теме пулать. Анчах ҫакӑ ансат мар иккен. Нумай чухне ҫӗнӗ ӑстасем чӑваш тӗррин чӗлхипе уйрӑмлӑхӗсене пӗлмесӗр, тӗпчемесӗр, ӑнланмасӑр тӗрлеҫҫӗ. Миронов ячӗллӗ чӑваш вырсарни шкулӗнче Ӗпхӳ ачисем ӑсчахсем пулӑшнипе эреш чӗлхине ачаранах вулама, ӳкерме, тӗрлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Хула ачисене чӑвашла вӗрентме ансат мар. Урамра та, ҫемьере те вӗсем тӑван чӗлхе мӗнле янрани илтмеҫҫӗ. Тӗрӗс калаҫма вӗрентекенсем хулари шкулсенче ҫителӗксӗр. Тепӗр хут давайте, тепӗр хут калатпӑр. Ирина. Сан курӑнмастӑн вӗт-ха эсӗ. Малалла тух. Пушуйӑн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче Юрий васкаса тусем-сӑрсем хуп-хура юри кайса пӗтнӗрен. Пӗтӗҫет путене сара тура юратать, пӗтӗҫет путене сара тура юратать, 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 чӑнах та юратать, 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 чӑнах та юратать. Ялавар! Сӑвӑ Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет, Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек, Икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Явӑнаҫҫӗ хыҫалта ҫивӗт веҫӗ кӑтрисем, Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатаҫ тӗнккисем. Куҫӗсемпе пӑхнӑ чух каччӑн чӗри ҫӗкленет, Ҫӳхе тутти пулнӑ чух каччӑн чунӗ ҫемҫелет. Хирти сарӑ чечеке ӑшӑ куҫпа кам пӑхмӗ? Ун пек лайӑх, хитре хӗре мӗнле каччӑ юратмӗ? Ҫула. Миронов ячӗллӗ Чӑваш вырсарни шкулӗн техникӑллӑ вӗрентӳ никӗсӗ 17 компьютертан тӑрать. Вӗсене шкула ырӑ кӑмӑллӑ спонсорсем илсе панӑ. Тарас акӑ пӑх-ха, эпир ҫавӑн пек газет пирӗн информаци урокӗнче кӑларатпӑр. Акӑ паян та ачасен юлашки номерне кӑларса параҫҫӗ пире. Халӗ ак ҫак мӗнле тумаллине пӗлетӗн эс ҫакна? Пирӗн пата информатика урокне ҫӳресен эс ҫакна тумашкӑн вӗренен. Пӑхса ил-ха кунта. Ак кунта ҫак тӗрлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ те кӑларатпӑр. Акӑ пӑх-ха мӗнле килӗшет-и сана? Ачасем, акӑ ҫӗнӗ номер тухнӑ. Тӗрӗ вӗренни вӑл хальхи ачасене кӑна мар, ӗлӗк те кирлӗ пулнӑ. Хальхи ачасене те вот килте кил-ҫуртра ҫӗлеме пӗлнийӗ, тӗрлеме пӗлнийӗ, кил-ҫуртне кил-ҫурта илем кӳрет. Эпӗ хам мӗн пӗчӗкрен тӗрре юрататтӑмччӗ. Шкул вӗреннӗ чухнех тӗрӗ тӗрленӗ, ҫӗленӗ те, ҫыхнӑ та, пӗтӗм алӑ ӗҫне юратса ӗҫлеттӗмччӗ. Ҫак шкула ӗҫлеме чӗнсессӗн пирӗн ачасен тӑхӑнмалли тумӗсем пулмасассӑн ӗнтӗ хам вара ак ҫак тумсене тума тытӑнтӑм. Мӗнле тӑвас тесе малтан кӗнекесем нумай вуларӑм. Кӗнекесем тӑрӑх вуласа пӗлсе, пӑхса ҫавна хам тума вӗрентӗм. Мана пӗр ҫын та вӗрентекен пулман. Ку шкула ӗҫлеме килнӗренпе вара кружок йӗркелерӗм. Ҫичӗ ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫити ҫитнӗ хӗрсем ҫӳреҫҫӗ кружока. Кунта выставкӑри ӗҫсем ытларах ачасен ӗҫӗсем, вӗсем салфеткӑсем, алшӑллисем тӗрлеҫҫӗ. И чӑваш тумӗсем пӗлен эп сана паллаштарап, а ку пуканесене тоже хӗрсем тӗрлесе тӑхӑнтартнӑ. Ку тухьясена та эпир хамӑр тӑватпӑр. Шкулта кружок урокӗнче нумайрах хам тӑвап ӗнтӗ. Ну, ачасене те паллаштарап, мӗнле тумаллине кӑтартап, вӗрентеп. Мӗнле шӑрҫасем вирмеллине, мӗнле ҫавӑнтах чӑваш орнаменчӗсем пӗлен паллаштарап. Хальхи вӑхӑтра хула ачисем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Ну, пурте тесе калаймап ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем хӑйсем кӑмӑлӗпе ҫӳреҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те кӑсӑкланаканнисем нумайран та нумай пулса ӳссе пыраҫҫӗ. И нумай ҫын пӗлӳ ыйтаҫҫӗ. Тепӗр виҫӗ кунтан Иван Яковлевич Яковлев 160 ҫул тултарать. Ҫавна халалласа ҫырнӑ поэмӑра ман темиҫе строфа пур. Сана вуласа кӑтартам-ха. Асаттесем чите саланнӑ. Асаттесем чунтан ылханнӑ хӗн-хурлӑ чухӑн пурнӑҫне. Ытла чӑтаймасан пӑлханнӑ, Мансах чӑваш йӑвашлӑхне таҫти читри ҫӗре саланнӑ, шыранӑ ҫӗтнӗ телейне тахҫантанпах кӗтме пӑрахнӑ Турран килеҫҫӗ ырлӑхне. Тӗнче курма тӑван ӑсатнӑ, пӑхман ҫул-йӗр йывӑрлӑхне. Несӗлсене чике ӑсатнӑ, кайран чӗнтернӗ ял-йышне. Ӗпхӳ хулинчи Миронов ячӗллӗ чӑваш вырсарни шкулӗнче ӑсчахсем час-час пухӑнаҫҫӗ. Кашни ҫӗнӗ кӗнеке тухмассерен кунта паллашу уявӗ иртет. Хальхинче эпир истори наукисен кандидачӗ Ирина Витальевна Сухарева пичетлесе кӑларнӑ кӗнекепе паллашрӑмӑр. Пухӑннӑ хӑнасем Сухаревӑн кӗнекине пысӑк хак пачӗҫ. Хисеплӗ юлташсем, коллегӑсем, хӑнасем, паян эпир питӗ паллӑ кун тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак ҫӗре пухӑнни, Чӑваш вырсарни шкулне пухӑнни питӗ паллӑ самант маншӑн, мӗншӗн тесессӗн 15 ҫул ытла ӗҫленӗ ӗҫе пичетлесе кӑларма май пулнине палӑртса паян эпир пухӑнатпӑр вӗт ӗнтӗ. Ку кӗнеке чӑвашсен, пушкӑрт чӑвашӗсен ҫинчен вун ҫиччӗпе вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсенче мӗнле куҫса килни. мӗнле вырнаҫни тата мӗнле экономика енчен аталанса, мӑнаҫланса ҫак Пушкӑрт ҫӗрӗнче ҫӗнӗрен иккӗмӗш Тӑван ҫӗршыв тупни ҫинчен кӑтартса паракан материал кунта пухса пичетленнӗ ӗнтӗ. Ирина Витальевна, сирӗн паянхи кӗнекӗр вӑл ҫӗнӗ страница пирӗн чӑваш культури историйӗнче. Сире малалла утма эпир мӗнпурӗ калапӑр. Пирӗн чӑваш халӑхне малалла ҫӗклемелле пултӑр. Халӑхӑн историне кашни чӑваша паллаштармалла тесе уйлатпӑр. Ырӑ сунатпӑр сире, сывлӑх сунатпӑр, малалла та ҫавӑн пек ырӑ и лайӑх ӗҫлемелле пул. Конечно, сегодня задали очень большой раздел всяких исследований вам, так? И надо думать о докторской, это несомненно, но надо думать также и о своих учениках, которые будут делать. А пласт работы для ваших учеников сегодня обозначился четко. Это и 20 век, и современный период. Вот. И потом, ну, есть меркантильная сторона этого дела. Вы, став доктором, должны стать профессором. А для этого должны быть ученики. Ку кӗнекен пахалӑхӗ тӗшши питӗ пысӑк. Кӑна специалистсем кӑна мар, краеведсем те, шкулсенче вӗренекен ачасем те ман шутпа интересленсех вулама тивӗҫ. Мӗншӗн тесен хӑйсене кирлӗ ҫавӑн пек пӗлмен япаласем вӗсем самаях тупма пултараҫҫӗ. Анчах та Ирина Витальевна эпӗ сӗнӳ парасшӑн ҫак кӗнекесенче чарӑнса ан тӑтӑр вӑл, малалла та ӗҫлеме тӑрӑштӑр. Сӳтсе ямалли, пӑхса тухмалли проблемӑсем питӗ чылай. Ҫавӑнпа та манӑн ӑна ӑнӑҫу сӑмахӗсем калас килет. Я с удовольствием изучил диссертационное исследование Ирины Витальевны и был приятно восхищен. Столько труда вложено Ирине Витальевне, ведь сказать легко, диссертация, кандидатская диссертация охватывает 3 века. Таких диссертационных исследований, которые охватили вот столь огромный период, я не видел никогда. Ирина Витальевна вводит в научный оборот большой пласт архивных неопубликованных документов. Тем самым расширяется научная база для дальнейших исторических исследований. Поэтому хочется пожелать Ирине Витальевне Сухаровой сегодня, во-первых, поздравить с этим праздником, вот, с выходом этой научной книги. Это праздник не только для чувашского народа, но и большое событие в культурной жизни, научной жизни Башкортостана. Сире пурне те пысӑк тав ҫакӑнта мана килсе ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн.